Mirel Mingsel YouTube channel asigi mai kaidagi mayam because NBS na ikong no na taram no oksari. Mayang ima fom do kudol tamjena bagidamakta. Funga wariya makak nga si pudun laksari. Wariya sige maminggi. Puksel lep tabi Rajkumari. Wariya si hausik mayam pun na amuktami na rasi. Thay nagi matamgi warini. Den hay balaybak asigi. Ningtaw no lengi masanupi na itom yaugzabi amalayam. Maming ne helay makoram. Helayma, masak matawda awat pa amata layramdi. Aduna, mabu mayam na su ahal na akhaida na mayam na yam na pamnaram. Helayma, makisyam duna layri. Magi ka manungda, managta su, manaynubi kaya su layri. Helayma samda fana ba sampabi ani ahum kaglaw katuna. Magi na kalda letlibi, manaynubi amada onsin duna hangay. Taja, sampabi ahum sige manungda karambani hena pajay. Taja, sampabi ahum madugi mayay tangbada layriba. Sampabi aduda makut tinduna hayrai. Majay biyema, mayay gisina ipayak pajay. Helay masu, taja na hayriba, pajay hayriba sampabi do. Tablaw katuna, masamaduda parami. Hana pajari matagaduda, sampabi adumaga hapsin madadi, amuke hena paja tokri. Helay manokmi. Si oidi yarabra taja. Tajana. Yamna pajari Rajkumari. Helay manokmi tauna hogatuna hayrai. Lao, ngasidi ko nungi mabalda thuse. Taja pakatna. Rajkumari. Ining tauna Rajkumari bu ko nungi wang mada thui haidana saugani ay madu ngamjaro. Helay masuktukna. Taja, madugi damak nang karisu kangano. Ay ipaning tauda hainagi lao. To asi tengkani Asum ne helayma na tajaga loinana, konungi wang mada thoraklami. Helayma, konungi wang mada yamna toina thokpa fangdabanina, amuk thoklakpada yamna haraugjarami. Pot yonduna, pareng sana angang ahal khaidana famlibadu ubada, momo noksek. Pot singadu di yeng naga sum chatpana, angang nupi masamana, sampabi makal yonduna famlibadu ubada. Helayma, angang adugi manakta fatjang sili. Bema, nangi sampabi se yamna pajay. Ayama layragi, nangi se sen kayano. Nupi masyado na tapna hayai. Ise, untra kakta magpiramo. Helay masumahang na purak liba kaudu dagi, sen kara lautok na. Angang nupi masyado da pirami. Angang nupi masyado sel masingado tido na hayai. Ise, sen sile me se. Siya haydo ni helay mada pirami. Helay masunok mi taw na. Bema, Sidi isina nung sida na piba ni lauksilu. Helay masu angang aduda nukfet lauksilam duna tajaga amuk lakli mafam mamada. Helay ma konung giwang mada thoklak amdaida mamaya do fi amana yalaklam. Masina laybang miyam ng mahakpo masakhang daban. Helay maga tajaga na asum lakpada. Uwa hayra kaya hobo mafam mamada yoram. Helay ma tajada onsilak duna. Taja Mafam asidang ihagpam kise. Tajana, pani Rajkumari. Helay masu upami yamagi makong na nga tado na famli. Magi nakal da su, taja su pamdo na layli. Helay matapna. Taja, mafam siyam na pajakre. Ay di mafam asigum na fajaba amuk na fawu udri. Taja su kumay. Yam na pajaye Rajkumari. Helay matapna hogotuna. Piktak na hauri ba hainaw pambiya do gimakong da siyang do na hainaw adong makut na lam do na heklam. Helay masuyam na haraw siya na. Taja, hainaw siyam na hawdoy mali, nang su heo. Taja su hainaw ado heklam. Helay madisabag hawkri hainaw do. Hainaw do sin ba do da haifet sugat na. Asidiyam na sili, sabaga ngamdre. Taja na, Rajkumari sila diyam na sa siluno, yakong ganiye. Helay masu haraw na saduna. Taja, sila sumahaw lay ni hainaw siya. Sume Rajkumari, sinjara ba suyam na hawi? Asum na aniya do mafamado da famdo ng ihak layraw matumda, konung da amuk halaklam. Makoy anina siyang do ubada, konung gitabag daw winupiyama, yam na to na helay magimanak da siyang sindon hayri. Rajkumari, ining taw na Rajkumari bula o hayrak pa ni. Nupidugi wadu tabada helay ma tajada kang yengi. Tajasu helay ma da pakat ni yengai.
ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯊꯋꯥ ꯏꯁꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯀꯤꯅ ꯂꯨꯞꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯊꯥꯖꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯥꯖ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯥꯖ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯨꯞꯊꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯈꯣꯏ ꯁꯥꯎꯅꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯛꯎ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯊꯧꯁꯥꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯍꯦꯂꯩꯃꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯏꯅꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯍꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯖꯕꯨꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯊꯥꯖ ꯃꯄꯤ ꯔꯥꯁꯦꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯂꯩꯃꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯆꯠꯂꯨ ꯄꯨꯁꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯗꯨꯗꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯞꯂꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯊꯣꯝꯕ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯝꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯁꯛ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏꯖꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯧꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯁꯤꯅꯕꯨ ꯐꯔꯦꯗ ꯊꯣꯝꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯤꯅꯕꯨ ꯈꯣꯏꯖꯪꯂꯦ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯊꯣꯝꯕꯒ ꯍꯦꯂꯩꯃꯒꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯠ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯣꯝꯕ ꯐꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯦꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯊꯣꯝꯕꯁꯨ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯆꯥꯅꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯂꯩꯃꯗ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯥꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯩ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯀꯤꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯊꯣꯝꯕꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯍꯧꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯃꯈꯥꯗ ꯒꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯊꯣꯝꯕꯒꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯊꯣꯝꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯊꯣꯝꯕꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯝꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯊꯣꯝꯕ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯝꯂꯝꯂꯣꯏꯀꯣ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯥꯒꯠꯈꯤꯅꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯀ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯛꯇꯨꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯥꯏꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤꯗ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯒꯤꯗꯒꯤ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯆꯪꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯌꯥꯎꯖꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯆꯤꯜꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯩꯒꯠꯇꯨꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯥꯒꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕꯗ ꯊꯣꯝꯕ ꯐꯤꯡꯂꯞꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯀꯩ ꯐꯖꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ
Parisu thomagi mateng pangsilai. Thomana hairibasi aisu yani. Yamana Rajkumari upami aikhoi loinamak khangira yama. Punsi aniduda mamit ado paini yengduna. Phai phai. Rajkumari bu nakhoi gi mangda hek koiba ngamdraba. Ai punsi natrabani khangu. Parina. Yamadi punsi adum oidau lairabase. Punsi natrabani khangoi. Thomana. Aduni haisi. Punsi karisu haiba ngamda saungna satkirami. Pariga thomagadi karemna nokhoi. Satkriba punsi la yengduna. Nomito so haukiba khangaudi. Thomaga parigadi thong sangbagi namada. Helaimagi manakta shuru naiduna lai. Helaima ani adudi yengduna. Nakhoi ani se yamna phaiye. Pari thomba harauna. Ha, asengbro. Helaima nokmi. Asengbani. Ado pari nangse nasak yamna phajai. Pari di haraubana loikri. Rajkumari na mabu phajai haibududadi. Thomadi masildo suktuna. Ahidi phajadro Rajkumari. Helaima su thomada nokmi onsilaktuna. Nangdi sung phiraga saradana nipa mali. Thomba nokmi tauna pari de yengai. Pari su mai thongado isuk suktuna. Rajkumari. Ahidi nipa mandra bro. Helaima nokmi. Ho loina nipa mali loina phajai. Thomaga pariga di haraubana loikri. Rajkumari na phajai hairakpadudadi. Helaima wakhalda. Ani se aige asaga su sagali malene. Si haiduna simbaldo momon noglai. Rajkumari na noglak pasidadi. Amuk te hena ngaukri. Nipa ani judi. Tanjadu da punsi su pinglap tawna laan. Rajkumari Helaima du punsi na pinglap changlak padu ubada hairi. Kai lairege punsi. Punsi Rajkumari Helaima na hangli badugi. Pakumpi bagi mahutta. Una saba sana ba hapa patra do pirai. Se Rajkumari sak lamlam lagani. Helaima su punsi na pirak libado nokmi lauksel. Ngasai dige manahak lairi ba nipa ani adudi punsi da pairap yeng. Punsi di ani aduda karem na noksel. Helaima su yamna hauni sidi punsi. Punsi nokfe tamak tawrami. Adudi Rajkumari ayamuk thoksaru kigi. Thoklo. Punsi su nokfe tawsilamduna thoklai. Helaima su nokmi wakhalamada lairi. Wakhalda su mong ni khaliba. Masigi punsi haiba nipa sisu aibu pahamba maline. Kanade loina ma question sira khangde. Ama khakta koido sarukti. Wakhalna bu nungairabadi maithongda mami tai haibaduni. Pariga thomaga su wakhalda di nungairi. Rajkumari Helaima bu yengjaduna. Asumna sum haujenki. Helaima su kaisum sangdagi thadorakli. Helaima makhwangado tektok teksin chanari yamna wabagi maongdaga. Thaja su Helaima gi lengbaldu da metpiri. Helaima na yare thaja lao laikolda samusi. Phani Rajkumari. Helaima ga thaja gado gononggi manungda tongalna lairiba lai makhal thariba laikolda da sangai. Lai singa su makhal ni yengbada pukling huna phajai. Helaima lai singa du da yengna hairei. Thaja lai singse phajadra pukling huna. Thajana yamna phajai Rajkumari. Helaima thaja da sat amu onsilatuna yamna lubogi maongda hairei. Thaja hayeng ibani konungi wangmada lotna thuusi. Thaja pakatna ai ngamloi ko Rajkumari. Ening thongna khangaklaga amuk dandi pini. Nahangi dubudi khaluraga tubu sungi. Helaima masilda suktokna. Thaja ai itenga di pangbiuba. Thajana kari matengno aina Rajkumari gi damak pangba ngamdoise. Helaima nokfet ka su amuk tawri. Adubura hayengse ai misamgi pijol setlaga thoklagi. Aduga nangna ai saraga kada lairamo ai lakri phawdi. Thaja Helaima gi wadu tabada yamna pakatna. Ai ngamoy ko madu madi Rajkumari khangnarabadi bera kani. Helaima na kaisu khangnaroiba. Thaja su upai leita Helaima na haribadu yaba taram. Ani yadu ngaihak laikola du yengluraga amuk thorakli. Helaima di wa ngang sunglep lepti adumak ngangi. Thaja pari thomba amadi punsi makhoi ahumse kanani heli phajaba. Thajana loina phajaida Rajkumari. Helaima nokfet
ꯐꯖꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯀꯣꯏꯔꯨꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯒꯦꯁꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯂꯩꯃꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯍꯦꯂꯩꯃꯁꯨ ꯊꯥꯖꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯊꯥꯖ ꯂꯥꯛꯑꯣꯗꯅ ꯊꯥꯖ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯐꯦꯠ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯍꯦꯂꯩꯃꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯏ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯍꯦꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯀꯦ ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯍꯦꯂꯩꯃꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯊꯥꯖꯗ ꯁꯨꯡꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯥꯖ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯟꯈꯠꯂꯛꯎꯁꯤ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯍꯦꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯏ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯃꯀꯦ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯀꯧꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃꯁꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯄꯨꯕꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯒ ꯅꯣꯛꯂꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯊꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤꯅ 이hen ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯐꯖꯕ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯖꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯖꯔꯤꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯖꯩ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦꯕ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯖꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯏ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯊꯥꯖ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯤꯄꯥꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯏ ꯍꯦꯂꯩꯃꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯍꯦꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯎ ꯊꯪꯅ ꯊꯪꯅꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯒꯤꯠ ꯐꯝꯊꯩ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨꯁꯨ ꯃꯣꯠꯂꯤ ꯃꯣꯠꯇꯦ ꯊꯤꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯍꯦꯂꯩꯃꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯇꯟꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯕꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗꯦ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃꯗꯤ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯥꯔꯤ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯞꯅ ꯆꯥꯎꯅꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯃꯄꯥꯗ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯨꯅ ꯒꯤꯠ ꯒꯤꯠ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯁꯦꯠꯀꯗꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯍꯦꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯊꯥꯖꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯥꯖ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯁꯨꯡꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯊꯥꯖ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯍꯣꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯃꯤꯆꯝꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨ ꯁꯦꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯝꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯡꯅ ꯁꯝꯕꯨꯜ ꯄꯨꯡꯈꯠꯂꯤ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯅꯕ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯅꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯅꯕꯁꯤꯡ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯥꯔꯤ ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯍꯦꯂꯩꯃꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯊꯥꯖꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯨꯝꯖꯔꯁꯅꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯦ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯄꯥꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯊꯥꯖ ꯍꯦꯂꯩꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯅ ꯁꯥꯕ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯦ
ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯜꯂꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯊꯥꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯀꯦ ꯍꯦꯂꯩꯃꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏꯗ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯖ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯊꯥꯖ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯣ ꯍꯦꯂꯩꯃꯁꯨ ꯊꯥꯖꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯦꯂꯩꯃꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯣꯠꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯛꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯄꯥꯠ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯧꯕꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯤꯠꯊꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠꯇꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯃꯥ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯐꯥꯔꯛꯏ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯟꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯤ ꯁꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯔꯕ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯨꯃꯦꯟ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯉꯧꯔꯕ ꯃꯤꯆꯝꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯦꯂꯩꯃꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯂꯩꯃꯒꯤ ꯐꯥꯔꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯧꯗꯦꯝꯂꯛꯏ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠ ꯊꯩꯗꯣꯛꯏ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯍꯦꯂꯩꯃꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯨꯁꯤꯡ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯇꯞꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯦ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯠꯁꯜꯂꯝꯕ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯈꯨꯝꯕ ꯐꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯎꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯐꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯍꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯃꯥꯂꯪ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯉꯛ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ ꯂꯨꯁꯤꯡꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯐꯤ ꯌꯦꯠꯁꯟꯗꯕꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯖꯩ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯨꯝꯍꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯐꯖꯩ ꯀꯀꯥꯏꯗꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯥꯅ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯅꯤ ꯂꯨꯁꯤꯡ ꯍꯦꯂꯩꯃꯅ ꯍꯦꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯨꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯦꯂꯩꯃꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯇꯃꯛ ꯇꯧꯔꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃꯁꯨ ꯂꯨꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯂꯨꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯂꯨꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦꯂꯩꯃꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯦꯂꯩꯃꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯊꯥꯖ ꯇꯍꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯝꯗꯧꯔꯦ ꯍꯦꯂꯩꯃꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯥꯖꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ ꯐꯖꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯀꯣꯛ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯅꯪꯅꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯀꯧꯔꯒ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯈꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯦꯂꯩꯃꯁꯨ ꯇꯍꯥꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯁꯦꯠꯀꯗꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯁꯦꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯄꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯁꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯒꯦꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯪꯅꯖꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯃꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ
ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ. ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯦ. ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯛꯏ. ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ. ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯖꯈꯤꯕꯁꯤꯅꯤ. ꯍꯦꯂꯩꯃꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ. ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ. ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯊꯤꯡꯂꯔꯣꯏ. ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯕꯁꯤꯅꯤ. ꯍꯦꯂꯩꯃꯁꯨ ꯃꯄꯥꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯌꯦꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ. ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯊꯣꯝꯕꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ. ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ, ꯅꯪꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯦꯀꯣ? ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ. ꯍꯦꯂꯩꯃꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ. ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯃꯤꯡꯒꯤ ꯈꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯅꯤ. ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯊꯣꯝꯕꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ? ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯝꯕ, ꯄꯥꯔꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯀꯣꯏꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯅ, ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯦꯂꯩꯃꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯍꯦꯂꯩꯃ, ꯊꯣꯝꯕ, ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ. ꯆꯥꯅꯕꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯨꯝꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ. ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗꯅꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ. ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ! ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ. ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯂꯨꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯧꯔꯛꯏ. ꯂꯨꯁꯤꯡ! ꯂꯨꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯦꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯍꯦꯂꯩꯃꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯨꯁꯤꯡꯕꯨ ꯎꯅ ꯁꯥꯕ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ. ꯂꯨꯁꯤꯡꯅ, ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ? ꯊꯣꯝꯕꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒꯗꯤ ꯇꯉꯛ ꯇꯉꯛꯅ ꯍꯦꯂꯩꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ, ꯂꯨꯁꯤꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯍꯦꯂꯩꯃꯅ ꯇꯞꯅ, ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒ. ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯣꯝꯕꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯊꯣꯝꯕ, ꯄꯥꯔꯤ, ꯈꯪꯅꯧꯋꯣ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯂꯨꯁꯤꯡ ꯀꯧꯕꯅꯤ. ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ. ꯊꯣꯝꯕꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯅꯣꯛꯆꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇꯤ ꯄꯥꯏꯅ ꯂꯨꯁꯤꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯇꯞꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯨꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯒꯦ. ꯍꯣꯏ, ꯍꯜꯂꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ. ꯍꯦꯂꯩꯃꯁꯨ ꯊꯣꯝꯕꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ. ꯍꯦꯂꯩꯃꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯒꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ. ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯊꯟꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯆꯥꯅ ꯂꯨꯁꯤꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯨꯁꯤꯡꯅ, ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ, ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯨꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ? ꯂꯨꯁꯤꯡ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ. ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯏꯊꯛ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ, ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯏꯊꯛ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯨꯁꯤꯡꯅ ꯍꯦꯂꯩꯃꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ. ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ? ꯂꯨꯁꯤꯡ ꯇꯞꯅ, ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗꯒꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯁꯤ. ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ. ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯨꯁꯤꯡ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯤꯠꯀ ꯃꯤꯠ ꯆꯥꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯊꯃꯣꯏ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯩꯔꯛꯁꯤꯗ ꯍꯦꯂꯩꯃꯁꯨ ꯊꯣꯝꯕꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯂꯨꯁꯤꯡꯒ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯍꯦꯂꯩꯃ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯍꯦꯂꯩꯃꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤꯀꯣ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ? ꯍꯦꯂꯩꯃꯅ,
luhongani ye punsi mapi ra khajik siena Rajkumari luhong krabadi konung si ihang hanglani helai mana luhong labasu aidi konung da adum laidoi sidi oiroida Rajkumari ai bulak nabi gano helai masa lambadagi sap leptuna punsi ri yengai punsi nang ai ba nuksibra Rajkumari gi itha thajadana hanglakpa wahang aduda punsi sungak na helai mari yengai helai mana amukshu hanjinna hairo nang ai ba nuksibra punsi mamai mamit ngangsin na khumlai nungsi ai Rajkumari bu thamoi sengna nungsi helai ma punsi gi paukhum aduda nokmi tauna hairi ai sunang bu nungsi punsi harauna asimbro helai masu umma haibagu makok tu non punsi di harauna kham thengli Rajkumari helai mana mahak bu nungsi biram le khanglabada asumna luhongdringai mamangda mapa ningthaugi yathang oina luhonggadaba ani ado sakhang mai khangnanabani haidana thauram amasu silam helai ma hanadagi hena phajena ningthijena kera haina nuparongi mi singsu yausilagli helai madi thau sadana phamduna lei tanjaduda thong adomdagi helai maga haina singnariba Rajkumar adugi mama mapaga punna sangakli nonglen taram na makhoibu oglam lengsin birao makoi su sang silatuna nonglen na sinduna thamliba phampham aduda phamlam helai madi lakliba mi sing aduda hanna fawi yengakti ayengbi helai mabu khore imo ibema laklo inemgi inakta inemwa haigi helai matallaba sutan hawala I phamlamadagi ayengbi helai mabu kausinduna wa hairam yamna sauram ledana nangde aina ukhibadudadi angang piksak piklingaidani ningthaulan thoibasu helai mada yengdun hairi haima sidi lai sabi pharam ledana nahanwai di yamna pikhawbani dana nongge noklaga pharabani lai sabi anam so onthokna kankraba si haiduna nokminarami nongle namuk Rajkumar do onselai yai pharel kaidorage tumina sum lai silibasina yai pharel so nokmi wadi ngangna dumak lairi helai masu haifit yang thukluban mapana Rajkumar haina kaukibaduda Rajkumar ni hairibani padu ubada helai ma ikhang khangawdana haidoki lusing Rajkumar yai pharel helai ma de yengduna noksilam helai ma wakhalda asumna khalli aina uribasibo manglala taibangla ai gyan tadre helai ma amuk yai pharel da munna yengi yai pharel nokmi hairei Rajkumari helai ma kaidorabagi helai masu karisu taude haibagumna makok ado fet hairam asumna makhoi sing adu su sakhang mai khangnaram numitu su makhoi punna ningthau nonglengi konungda punna laiminaram helai madi mahakna mayamdigi khwaidigi nungsijaba lusingna Rajkumar yai pharel oiramaduda wakhalo yamna sarangnaram helai ma wakhal aduda phirep ama laukri mahak mapa ningthauda luhongdu yaba ngamnaroi haidun haidok lagi haidana sak yungna lepkri helai ma hek nongan baga mapa ningthaugi manakta laklam nonglen masani itha thajadana lakpadu ubada hairi helai ma kari leire ipada kari haininge helai ma takna ipa ningthau luhongba setok lasi nonglen masagi wahaiduda sauna luhongbagi matam hainaraba kanda kari gi luhongba tokpa helai ma kari su khumdi tumina adumak lairami nonglen sumakha tarai luhongba kahen badi khak yaroi haina thibawa ngangna si sa thoibi helai ma su pai leita mapagi manaktigi thorali helai ma wakhal amada sumsatuna lairingai tongdagi yai pharelna helai ma salamado sak lepi yai pharel do onsilai kari haibagi Rajkumar yai pharelna luhongbagi matangda kari khali nangi apamasu hayu helai ma tapna Rajkumar aswaida oina phajana sanausi aswaida nungaitre si haiduna aniyado asikpa yaga amada punna laklamni helai ma yai pharel do onsinduna hairei Rajkumar ibanigi luhongba se tokpa pamli ai Rajkumar ga luhongba ngamloi Rajkumar yai pharel nokmi asumak tauri karigi ai luhongba pamdribano
nang ay hana sakang mai khangnaduna laklibadudi helaimana hana khangnaram basinani aina Rajkumar ga luhongba pamdri basi maram do hayo ai ga luhongba pamdabagi helaima handakti mapi ira khajik sena hayai Rajkumar aidi Rajkumar bu nungsiri aiga khangna khibadudi lusingni aidi lusing mu nungsi Rajkumar yai frel no khalai adugi oire nangna luhongba pamdri basi helaima khumde to minelai helaima na luhongba tokpa pamli basi atai nati mahangna khan khibani luhongba si he loibaga maha konung sida amuk halaktuna mapagi mamangna nupa na ha kaya ga punduna lena gi khanmani adubu hausikti pumnamak tayonari mana mayamdigi hena nungsijaba nipa siga maha ka luhongani haina khanglabada mana tauge khalibado tawba ngamlaroi haina khanbadigi luhongba se tokpa pamliban angakpani helaima gi wakhal yai pharel helaima da nungsini yengduna helaima nangi nungai taba pumnamak ai khangi nangna lotchinaba hotnarabasu helaima mapi rasena yai pharel de yengai yai pharel makha tarai nangna nangi napa ning thawbu lana lawri nangi ima leitrabada nangi pabungna atopa nupiga amuk luhongba ngamli pukse lepti haidana helaima khumdi mapi tamak sentharai yai pharel su makha tarai napabung ning thawna nangmu yamna nungsijabani helaima su yamna warauna aibu nungsiraga masa nupi laisabi pharaba ai leina karigi atopa nupiga luhonglibano ai oina ikahisai yai pharelna nangi ipuga ibokana luhongba se sinkhibani nangi napa ning thawna di luhongba se yajadabani aduga nangi nabokna luhongba se yadrabadi nangbo hatkani haiduna kihanki maduna maram oiduna napabung ning thawna luhongkhibani luhonglaba matung nangi napa ning thawga nipi aduga numbalbagi mari amata fawba leina khidabani helaima wari adu tabada mapuk ning khangning nungsirai mapa ning thawsu nungsiba phawrai yai pharel su makha tarai nangna konungdagi mapala thokpasu napabung na loina makhangbani napabung na nangi maramda aingonda hana hairakpani maram asinani aina nangbu sena jakhiba nangna lakpu khuding aiga thengna khiba helaima kablaklam mapana mahakpu khanjaba singda ubada yai pharel helaima bu themjin birai kapkanu helaima nangna kapadu ai yengba ngamti helaima yai pharel da konsinna pena kaplami yai pharel su helaima gi makokta nungsina nan thabirami asumne helaima su mapaning thawda soikhre lanjare haijarami mana ngangkhiba tawkhiba pumnamak aduga luhongba su yaram helaima yai pharel ga wari sanari yai pharel na ibani gi luhongba su kuiselaktri koiraktri nanga koina khibani pa mayamdo aduna kamai tawdoiba phagi tawraklibani yai pharelna helaima yai pharel da mamit paini yengduna ho toknare loinamak amuk su koi khidoiro topa koiroi aigidi Rajkumar leirasidi yai pharelna adunidana aigi Rajkumari di pukse leptabi Rajkumari oiba yadi taseng tasengba aigi thamoigi Rajkumari oigadabani asumna lepna khibagi matung oina yai pharel ge helaima ga su saung luhongduna leiminarami harau hrauna